Ya, ar re a zo o chom er bourk eo tud a-zoare. Pe din-me zoken kamaladed e skolaj ar C'hreiz-kêr o dije bet graet goap ac'hanomp ha disprizet e vijemp bet o gistal peizant, plouk. Soñj am eus 'tav bezañ bet kredet pell e oa ar verb strinker galleg ha padal oa brezhoneg, e galleg éclabousser. N'ouzon ket 'tav hiziv peseurt ger galleg a zo evit beskelloù. C'hwi 'oar ar beskelloù eo an tachad eus ar park a chom da arat c'hoazh pa n'eo ket a-skouer kleuchoù anezhañ. Courtillon Non, n'eo ket an dra-se. Courtillon, Les non Courcillons. Courtillon Des Courcillons Oui. Ma. Des sillons courts, quoi. Wech kentañ dit klevet an dra-se. Wech kentañ din klevet an dra-se. Vez ket klevet, vez ket klevet ar ger, hein. Courcillons. Ya, pas ar park da, da strizhaat. Vez ket, vez ket ar ger eo n'eo ket employet, hein. Beskelloù 'vez lavaret, hein. Oui, oui, Lod me all 'meus bet klevet. Beskidi, lod all Beskelloù. Bon, met n'eo ket echu. Aze e oan gant galleg saout, met bremañ ez eus ivez brezhoneg beleg. Petra eo brezhoneg beleg? Petra eo ken nemet esa lavaret e brezhoneg gerioù pe troioù-lavar deuet ganeomp diouzh al latin pe diouzh ar galleg. Tadoù misioner a zo bet oc'h esa lakaat ur feson brezhoneg da gerioù eus an diavaez. E-se e c'helled klevet ganto anv eus ar pec'hed orijinel, an enkarnasion, o aes dezhañ da gompren mar gouezomp galleg. Bec'h am eus kavet ul levrig Va c'hatekiz bihan, embannet e 1943, ennañ bremañ un tamm troidigezh barrekoc'h. Goulenn, goulenn, goulennoù a yoa ar respontoù da reiñ, hein. Ya, e-giz e oa da poent-se. Goulenn 22. Penaos e vez anvet mister Mab-Doue en em c'hraet den ? Respont, mister Mab-Doue en em c'hraet den a vez anvet mister an emzenadur. An emzenadur. Ar ger inkarnasion n'eo ket implijet ken, met ne gav ket din e vije anavezet gwelloc'h ar ger emzenadur gant bugale seizh vloaz. Gwelloc'h e vije bet ober ganto gant ar frazenn Mab Doue en em c'hraet den. An dra-se eo mister Mab Doue en em c'hraet den, satahe tout eget mont da vresañ sperejoù yaouank gant ar ger dinatur emzenadur. Met brezhoneg brezhoneg beleg a yoa bremañ ivez krog gant ar football. Piv ac'hanoc'h n'en deus ket bet c'hoarzhet mat o klevet an dra-mañ ? Ar skor na reflete ket fizionomi ar barti. Hañ, diaes lavaret an dra-se brav e brezhoneg kompez, 'keta ? Brezhoneg beleg aze ivez neuze gant tud oc'h esa marvailhat memestra goude ma ne vije bet ket ar gerioù-mañ ganto. 'Peus ket bet klevet an dra-se ? Eo, hein ? An dra-se e oa klevet partout. Hag an dud An dra-se zo brezhoneg beleg. Kentoc'h, ya. Me e-giz-se reiñ esa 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 treiñ ar pezh a pezh a zo e galleg e brezhoneg met berr e chomer kwa. Amañ sinoù fall ur brezhoneg nevez hag Ha ne ouezer ket pelec'h emañ spered ar yezh gantañ ken. Hag an dra-mañ zo un tamm mat gwashoc'h eget brezhoneg beleg pe galleg saout. Un tañva eus fazioù bras a zo bet diskouezet deomp gant Mikael Madeg en e levrig Peurzeskiñ brezhoneg Leon, bet engañvet gant Brud Nevez. Ya, hennezh a zo bet desket gantañ brezhoneg pa oa marteze 16 vloaz pe 17 vloaz hag a zo bremañ o chom e Sant-Onan eno. Hag... Ah bon. E Kleder gant ar Seite eo bet deskiñ. Ah ya, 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 bet an dra-se gont deomp ivez. E bet teskiñ brezhoneg, brezhoneg ha... Pa deu Jean Bernadeg tout, tout, tout an Gogalenn o chomet. Ah bon. Ya, Ya, ya. Me me 'meus ket kalz da ober da lavaret ken, hein. Me me zo kazimant echu ganin. Hein. Bon, deomp pet peseurt. A-hed ar reunionoù a zo ganeomp e Plouvorn e welan fazioù all pe doare da gaozeal ha n'int ket implijet dra-mañ. Nadine Pellen savet ganti ul listenn anezho, doareoù disevel bet klevet digant he mamm-gozh. Gerioù disevel. E plas lavaret gortoz ni a lavar gedal. E e plas fenoz emberr, kerzhet, bale zo gwelloc'h. E plas lavar lavaret ul levr ni a lavar un erioù. E plas arc'hant moniz. E plas e plas karet me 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 'gar ac'hanout, ne vez ket lavaret an dra-se, me choaz 'm eus e ouzit. Ah, voilà. Geot, geot, an dra-se zo un doare en tu all da Lesneven, ni a lavar yaot kentoc'h, hein, pe leton. Yaot, hein. Diskar gwez, 'meus ket bet klevet Plouvorn james ivez, met pilañ gwez, ya. Ah, pilañ gwez, hein. Plac'h, plac'h a zo du-mañ ur baotrez, hein, pe ur baotrezenn 'meus klevet ivez. Ur baotrez vihan, ur baotrezenn, ya. Karabasenn ar prespital, du-mañ plac'h ar prospital. Ah, bugel, bugel, ni a lavar kentoc'h krouadur, kraouadur amañ. E tiegezh, ni a lavar atant. Bon, ha troioù-lavar ivez. Deskiñ dre eñvor. Hein, e vehe met ur ger all a zo deskiñ dindan an heol. 'Peus ket klevet an dra-se? Met an dra-se 'm eus unan deus ar Plouvorn da lavaret an dra deskiñ dindan an heol, ya. Dindan an heol. Ya, an heol, ya. Ya. Donc Astafo a zo anavezet met Kabal buan a zo lavaret kentoc'h. N'emañ mui, klevet dra-se, n'emañ ket ken e vez lavaret. Berr alan, berr warnan kentoc'h, hein, ha meur a dra all. Evezhiadennoù all diwar troioù-lavar implijet gant brezhonegerien nevez. Hag amañ marteze rin ket plijadur deoc'h tout, hein, met me 'meus ket bet klevet e Plouvorn demat da lavaret bonjour, hein. Demat deoc'h. Ar ger demat a zo bet ijinet war bonjour, met lod eus ar vrezhonegerien a blij koulz bonjour dezho. Ha n'eo ket poli chom re verr mar plij, ret kontañ un tamm istor da heul. Bonjour ha tud a yoa er bourk mintin-mañ ? Hag egile da respont ya forzhik a dud a yoa. Bon, an dra-se eo lavaret bonjour kwa. Ober evezh an tamm bihan dezhañ an dud, kaozeal dezho un tamm bennak, arabat chom re. Da'm soñj, da'm soñj, n'eus ket bet klevet an dra e Plouvorn ivez. Da'm soñj da lavaret à mon avis. Me soñj din. Ya, ya, an dra-se zo implijet bremañ. Met e Kleder 'vez lavaret an dra, met amañ, me lavar, me soñj, o krediñ a rafen a-walc'h diouzh va ide pe ar pezh a soñjan eo. Kaout a ra din. Kaout a ra din, ya. Voilà. Ya, meur a feson zo da lavaret. Ya. Met ar re a zo brezhoneg nevez ganto a zo da'm soñj atav n'eus nemet da'm soñj. Diwar ar galleg. Ya, hag eo war ar galleg eo savet ar ger-se. Hag all, hag all. Amañ evit troidigezh et cetera. Alors, et cetera. Ya, implijet e vez hag all, met n'eo ket evit lavaret et cetera, met kentoc'h e frazennoù evel ouzh ar re-mañ. Gwerzhet en deus e drakteur, ostilhoù hag all. Evit berraat ul listenn e kavan gwelloc'h ha me 'oar-me, ha kement all a zo. Ha me 'oar-me, ha kement all a zo. Met perak 'vez ket implijet gant tout ar pezh a zo? Ha e vije mat memestra. Da skouer, da skouer, evit lavaret par exemple. Klevet e vez an dra-mañ, kemer skouer diouzh da vreur, kemer kemer da vreur da skouer, reiñ skouer vat da vugale. Met biskoazh n'am eus bet klevet tud kozh o lavaret da skouer evit par exemple. Petra 'vije gwelloc'h deomp lavaret neuze ? Selaouit eus ar frazenn-mañ. N'eus ket kalz a loened e vije gwerzhet bremañ e foarioù ken, lakeomp e foar Sant-Vaze, Landi. Hein ? Lakeomp. Bez' a c'heller lavaret ivez, satamañ da ziskouez dildell, satamañ e plas e plas da skouer kwa. Pe ijomp ez eus unan, lavaromp ar mestr-skol, lavaromp. Par exemple quoi, hein, voilà. Oui, me zo a-du ganez. Me zo a-du ganez. Oh, n'eo ket e vije fall an dra-se, met bez' e c'heller lavaret kerkoulz ivez. A-unan emaon ganez, aze e savan ganez, en gaout a ran ganez aze ivez, aze emaon mat evidon, aze emañ diouzh da du, aze emaon diouzh da du, ya, ar rezon a zo ganez aze. Tout an dra-se da lavaret me zo a-du ganez. Soñjal a ran evel-te. Ya, ya, an dra-se tout, met ar pezh a gavan iskis eo gwelet gant brezhonegerien nevez nemet me zo a-du ganez. Me, allez, lavar un dra bennak disevel mem. Me zo a-du ganez, bon. Ar pezh am boa c'hoant diskouez amañ eo kalz pinvidikoc'h a yezh eget na soñjer hag evit derc'hel tost d'ur seurt teñzor da viret gwelet anezhañ mont da goll eo ret mat implijout kement tra zo enni.